Maranata, Señor ta biniendo, 22 di yüni. Kuminda i propiedatnan den e último dianan. P'esei, no preokupá boso mes pa e dia di mañan, pasobra e dia di mañan lo pèrkurá pa su mes. Kada dia tin sufisiente problema di su mes. Mateo seis, versíkulo 34. Señor a mustra mi den vishon bes tras bes ku ta kontrario na e Beibel pa hasi provishon pa nos nesesidatnan temporal den e tempu di angustia. Mi a mira ku si e santunan tabata tin kuminda di spar serka nan òf riba nan vèltnan den e tempu di angustia, ora e spada, hamber i pestilensia ta riba tera, ku esaki lo wòrdu kitá for di nan dor di mannan violento, i stranheronan lo kosechá nan vèltnan. E ora ei lo ta e tempu pa nos konfia kompletamente riba Dios, i e lo sostené nos. Mi a mira ku nos pan i nos awa lo ta sigur na e momentu ei, i nos lo no sufri di skarsedat òf di hamber. Señor a mustra mi ku algun di su yunan lo haña miedu ora nan kuminsá mira ku e preis pa kuminda ta subiendo. I nan tabata kumpra kuminda i warda esakinan pa e tempu di angustia. Den e tempu di nesesidat mi a mira nan bai pa bai wak nan kumindanan i esakinan a kria bichi i tabata ta yen yen di kriaturanan bibu. I no tabata sirbi mas pa wòrdu usá. Kasnan i propiedatnan lo ta di ningun balor pa e santunan den e tempu di angustia, pasobra na e momentu ei nan mester haña nan mes ta huí for di dilanti di multitutnan furioso, i na e momentu ei nan no por deshasí nan mes for di nan posishonnan pa avansá e kousa di e bèrdat presente. Mi a mira ku si kualkier di nan keda tene duru na nan propiedat i no puntra Dios kiko nan deber ta, ku e lo no hasi nan deber konosí, i nan lo wòrdu pèrmití pa keda ku nan propiedat. I den e tempu di angustia esaki lo bin dilanti di nan manera un seru pa plecha nan kibra. i nan lo trata di deshasí di dje, pero lo no por hasi esaki mas. Pero si nan tabata ta deseá di wòrdu siñá, e lo siña nan den un tempu di nesesidat ki ora pa bende i kuantu pa bend'é. Den e último gran konflikto di e kontraversia ku Satanas, esnan ku ta leal na Dios lo mira ku tur sosten terenal lo wòrdu kitá for di nan. Dor ku nan ta ninga di kibra Dios su lei den obedensia na e podernan terenal, nan lo wòrdu prohibí pa kumpra i bende, i finalmente lo wòrdu dekretá ku nan mester wòrdu matá. Pero na e obedesidonan e promesa ta wòrdu duná, kual ta, E lo biba riba e alturanan, su refugio lo ta e baranka impenetrabel. Semper e lo tin pan i e lo no tin falta di awa. Isaías 33 versíkulo 16. Dor di e promesa aki e yunan di Dios lo biba.